Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel lagi makan es krim teman-teman. Nah, datang ondel-ondel bocil nih, ngeliatin, kayaknya dia pengen dah. Tapi sama mamanya kagak boleh. Waduh, kasianan bener. Penasaran kan teman-teman nih, lihat aja videonya teman-teman. Bang, tungguin bang, mau beli es krim bang, tunggu bang, yoi. Si abang kagak denger ngapa ya, bang, oi. Iya neng, iya, mau es krim rasa apa? Nah gitu kayak dari tadi dengerin aja ngomong, mau beli es krim yang coklat ya bang ya, 2 biji bang. Iya neng. Nyam. Enak banget ya. Sedap. Nyam. Wih, ada yang makan es krim tuh. Kayaknya enak. Ayo mau juga mau minta sama emak. Mak, sini mak. Mak, sini ngapa mak? Ih, si mama lama banget sini, ayo cepet sini mak, cepet sini. Apa sih tong, ada apa? Manggil-manggilin emak. Ana lihat dah mak. Oh no, lihat apaan sih? Oh no, kagak ngeliat apa no di depan no mak. Mana? Di depan mana? Mak kagak ngeliat apa-apa. Mama suka kayak begitu. No, liatin no. No, ada yang ondel-ondel lagi makan es krim. Enak bener, mak. No, lihat no. Lihat kagak no di ujung sana no. Oh, enak banget, mak. Ayo mau beliin dong, mak. Kagak. Kagak boleh. No, kagak enak no, pahit. Huh? Mama. Beliin dong, mak. Ayo mau, mak. Enak banget. Manis. Ayo dong, ma, beliin aja, ma. Ayo mau banget, ma. Ma, kalau ma beliin, ayo janji dah bakalan jadi anak soleh, rajin mengaji, rajin menabung, terus cucian piring, nyabutin rumput. Ma, please, ma, ayo pengen banget, ma, es krimnya, ma. Datang, giliran ada maunya aja rajin. Ah, paling gak janji palsu sih entong, ma. Udah, ma pulang aja. Ma tega bener dah. Timbang anak minta es krim doang kagak dibeliin, malah ditinggal pulang begini. Ntar anaknya yang paling ganteng diculik bagaimana? Baru tahu rasa, nyesel dah tuh. Ya ampun, ayo kepengenan banget es krim. Lah, bocah ngapa tuh nangis ya? Sian bener, ditinggal emaknya kali ya. Tong, ngapa tong? Nangis begitu? Udah gede juga, udah kagak usah nangis. Ngapa sih? Ayo pengen es krim po, kayak yang empo makan. Oh, timbang mau es krim doang apa nangis sih? Tong. Iya, habis main gak dibeliin. Es krim beginian? Iya, entong mau. Iya, polo mau banget entong. Ya, udah habis tong. Maaf ya, habis juga ayo kepengenan banget. Itu duit udah paling ngumpul-ngumpulin. Udah ada kali 3 bulan aja ngumpulin duit buat beli es krim doang. Maaf ya tong ya, maaf ya. Empo tega bener dah, ya kira mau dikasih, ayo malah kagak dikasih, malah dihabisin pisan lagi. Ya ampun po, sisain ke barang sepotek mah po, ampun dah. Aduh.